ya bwe TV yetu ya ndisi ndino mogoko bukwa ninga bwakire se mambe yobya ya saita taba kwe omanene bo motori tu Yesu Kristo oyo toiriri bagari gelio gusanga dingana ria ya se mambe na ende karutugo chiko chaka igonare gukuburia tukumba masieito elinde tuburio manena atora so murubirio yoiga elinda nyore bake sikono banene tusabe ya saita tana endo manene ne rutio bugama bwaito tuachira sekero kyo kya mabira litanga nto kuira ne lingambia mona sobya no bwenje ni bwao bwato iri bagario ko bamoyo ne karutugo chaka korigere lingana liao tuakuburio bamanyekero gubwichi inkoro chito turayegwetera somo ikoma chenu nekebekerekera ukira asubusu abana bao omutumie bunoroche bya ere bya gwetera asireteria Kristo Yesu motoria amen. Lero omwancho tuchiko kwana igoro yobokoreri bwo ikoma chenu oyo gotorago chia seke ne kionsi na komoimokerio motoire tu Yesu Kristo igoro erinde wetera asare igotoko egwo bugima bokomesa bokomekameka na inde bukurukio bya bwa Nyasaye ase getabwe koruko konganye 34 kokorigerie kabungo kieke 20 na kianda eo tatenga Musa akagenda nyuma kabana ba Israeli bakorire bibe berose irie mori bari konya guchinga esere gwita nganene Nyasaye baruseti asense ya Misiri ekara Musa ikanse agatware ndamwami yarenge yeke moika agakira machikari nsa agateka Nyasaye akamatebye mukamusarosi kibaho ibirorete nkorikera amachikari naende nokoboko kwane bono musochire geturuguru urikeirwa amarika amachikari komia sikibaho ibiri naende ngotirimbo-kare gocha ache kumirana n'abana ba Israeli elinda abasomere naende aribuna Nyasaye arigete kemwe kia 20 na kianda gateba nga nekere yaika nga musango tirimbo-kare kurwa gesege tunu giase nae nechibao kiribere cyamachiko ekero musachi bwata asama bokae kurwa sege tunu kerigoro Musa ta amanyete nga risanku ry'obusibwaye nigo lyarenge komesa igekora konyoru kwanira na Nyasaye nekerati rimbuka go ikanse Arone na abana ba Israeli bonse bakikorigereri Musa bakarora igakomesa asubuzibwaye baganza gotoma go kinyuma bobo etenga Musa akomesa Musa akarangeria Aroni kumuburia amana abarai bonse baba Israeli nkiekora bakonya gutama gukimagega nekera ababuria bakamatebye nase ngenjo busibwaye bware komesa nobusibwa Musa bwamesete ase ngenja aroje tata Nyasaye akarogo chikogo chenu kwa manene Nyasaye na kwa bugoritia sokoboko kwaye agoikia agokera agotirimba kurwa ase getunigia senaye bono musombo Nyasaye Paulo ase getabwe korukwa abakorinto ya kabere kogo chaka ekamgo keke agatano na rimo yego tukwanera igoro ya okubwata no kuya Nyasaye sirinegesa kukiamanya bantu gotango kubwata konyo gukoro Nyasaye setina abana ba Israeli kwalikira sijibaibere kwa machiko 10 bono kubwata no kukuya no kubwata na kumoika kokori ikwa sichinkore cheito ime no moiko Nyasaye bono musombo yo manya kurwo boriga ngonyo kubwata na kware goita gochika ko amachikari amusari keretwe ya ote byokore onye togo kore ugukwa bono Nyasaye ochire Kristo okure obokire na ndote bire nkorosia ro kubwata no kuye amana intwi no kubwata no kokoya yakoreto guchika kwa yakorika sinkoro cheito ime no moikoma cheno amanya goto ukubwo komenya buno gwanja kwaye kuri
bono muso okobwata okwansa bono Paulo okwansa kobwekania okobwata nogokoro nokobwata nokoyia omanya gotoboriga onye okobwata na kori kware goita ase enchera ende ng'a ogochika koria kwabwate lugha eyemo yoka okore obe moyo gose onye togokora okwe omanya goteba rende koroko kware goteba nkware gokobwa nkware gokoa chinguru chiogoikerarikeria ogochika kweganeti yaikire engaki ekero Nyasaye akorosia okobwata nokoyia na intwe goetera ase omotori oito Yesu Kristo ng'omoika omocheno nobogoria ebia Kristo Yesu obeke emeye chinkoro chiaito orete okobwa kwayo okobeka emeye chinkoro chiaito naende ate okobwa gokomenya buna abana ba Nyasaye omanya koboriga kebungo kia gatana kabere kia gatana rimo ng'onye okobwatana kori kwarenga ogokoro kwabwata amachiko agoteba ng'a okore gose oite okore gose onye togokora yorakwe kwarikire ase chibao chiri ibere nang'ana naki ogokora obokoreri bwa omoika boranyare gokora omanya gototebi iga onye obokoreri bori bwarenge bwa amakweri bwarikire ase chibao chiamagena bwachete nobonene eria abana ba Israeli mbachi ekero bakorigereria Musa obosi bwa Musa mbatenena ase eng'encho obonene bwa Nyasaye nigo bwarenga ase obosi bwaye bori bokoera obori nang'ana naki obokori bwa omoika boranyare korwa obonene bwa Nyasaye abanchwa Musa akarigereria ogochika kwa Nyasaye akegena ng'onyo oyong'o ogochika noyore nobonene nekero egena obuya bori bwa Nyasaye bogasoa ime yaye nekero bwasoa ime yaye akaraba ase obosi bwaye abana ba Israeli ko bakomorigereria igo bakonya gosuka gochia magega egekoera obosi bwa Musa nigo bware komesa bono Paulo omanya gotoboriga Musa iga aete obokoreri bwogochika korikire ase chibao ibere nokoboko kwa Nyasaye bono ase okobwatana okogwaito okoyia tari ase chibao gokorikwa igo gokorikwa ase chinkoro chiaito ime nayo okorika nomoika Abaiberani sana ase yateba ng'a nengaki eyekera arorosia okobwatana gwaito okokoyia akorika nomoika ase chinkoro chiaito ime onde yogochikonya goteberia omonto ng'a toita toiba tokora eke na eke ekebe igo kera omonto aramanye akore buna oboroberio Nyasaye ore egekore okomora no Nyasaye naende omoika nere okomoa chinguru chiogokora ariare amaikeranu ase obosio bwa Nyasaye bono Paulo omanya koboria okobori korokonene ng'a rende ine nang'ana naki obokoreri bwa omoika borarete obonene bwa Nyasaye bobobeka ase chinkoro chiaito ime tomenye obogima bwa okomoa tata ebako esiko nobonene bono ekero okorigereria ekero omosomba oyo Nyasaye agokwana ase ring'ana eriga iga atagete gotworokereria ng'a obokoreri bwa omoika igo bobwate chinguru chire chinene mono goetania amachiko aria arikire ase chibao ibere mwanya banto bareteretwe bono omanya gotobekera iga iga ase egetabu ege kia Abaiberani iga iga ng'a nang'ana naki emenesi kia Abakorinto ya kabere kebungo kia gatana gatato ng'a nang'ana naki obokoreri bwa omoika borarete obonene bwa Nyasaye kebungo kia kianda ng'onye obokoreri bori bwarenge gosoera bobwate gose bware kogambia bobwate obonene nang'ana naki obokoreri bwa oboronge borarete obonene bwa Nyasaye omanya goteba iga
ekeene bori bwabwate obonene mbwarenge obonene bw'uko obonyene korende obonene obo bwarenge bwetanetie keri kiare goeta keruo igo kiarenge nobonene nang'ana naki obonene obo boratigara ase enkoro y'omonto ekero togosoa ase obokoreri bw'omoika omocheno omanya goteta iga iga abana ba Israeli ekero riri baroche ng'a Musa agoika korwa ekero agoika korwa ase egetunwa igoro are komesa boka abanyene bagatama gochia magega na Musa ekero arigereria ng'a abanto aba bagotama korwa ase are akanachia ekina akagenda akarigia egetambaa akabisia obosu bwaye yakobisia obosu bwaye rinde egere mbabase korora obonene boria egekore bware koraba mono ototebia ase engencho bataboritu Musa ng'a mbobisiki kwanyora bwagera obosu bwao bwaraba bare komanya obobisi ng'a nokorigereria obosu bwa tata Nyasaye naende origereria obochenu bwaye bogotoka ase ogochika kwaye gekona na embu yaye Nyasaye are kobao obonene boria na baro baraba ase amaiso abo korende ase eng'encho barenge abanto barenge abakong'u ase chinkoro chiabo ime Musa akareta egetambaa akabisia obosu bwaye na botambe ekero Musa agokwanwa ring'ana rigosomwa igoro ya Musa chinkoro chiabo chikoba chinkong'u mbaikorora ng'a obonene bori bwa Nyasaye igo bogotoka ase obosu bwa omotoiretu Yesu Kristo naende ero oraba bae bono botambe igo babisirie egetambaa naende mbakorora ng'a Yesu Kristo nachete nere masio tokwereire nere otogorire nere otoire obogima bwa kare na kare naende nere oratoikia ase enkeri ya igoro bono omosomba wa Nyasaye omanye gokwana iga ase ring'ana erio okomokorera omonene Nyasaye ebirengereri biabo nigo biakong'ete goika korwa engaki eigo ikekere engaki ende yonsi Musa agosomwa na okobwata na ogokoro egetambaa gegotigara getubete amasiabo botambe egetambaa eke gioka igo gekorusigwa ekero twamorigereirie omotoiretu Yesu Kristo abanchwa gochakera omochakano mpaka okomaanoka eng'ana enene ere igoro ya Yesu Kristo buna omotori bwa egesaku kia manyabanto buna arieteire ase omogondo Edeni ng'a nindosie obobisa ase egati yeng'iti na omokungu na oroiboro rwa omokungu ndoake eng'iti ase omotwe na oroiboro rwa omokungu Yesu Kristo nere ochete akaiborwa agakina agakora emereme emenene agakwa ase omosaraba akaboka akabwa chinguru chiebe na chiamakweri nekero twamorigereirie amaiso aito akoigoka twasibuka gweterera ase Yesu Kristo oyo ore enchera akabekene naende akaba obogima twarora ebinto buna bire ase enchera endonge nekero abanto bakogenda kwanya omonto obogoire ekefungo ekemo oansire kogekorera emeremo otigire ebinde ensemo monto onde origereri nonyare boigo otagakora akora ebinto biaye otiga komorigereria Yesu Kristo egetambaa buna keri giatubete abana ba Israeli ase amasiabo batare korora naende gegotigara koboke batubete mbakorora obuya na obonene bwa Nyasaye korende ring'ana ria omonene ekero togoritegerera arigotoretera okwegena kore ogochenu riagere twabogori chire chia Nyasaye twachikora koba echiaito ekero omonto akong'ire enkoro yaye ataikobwati ring'ana eria omonene egetambaa gekoba ase obosu bwaye otoka atubire ase obogima bwaye bwensi omanya goteba iga kemugo gia 15 rimo ekero omonto akonchoka origereria omonene egetambaa keria gekorusigwa ororo 15:2 nakio omonene na omoika na ase omoika Nyasaye amenyete obosi bore mboro omwanchwa Yesu Kristo omonene naende eroti obogima bwaito
ekera amaisa itarigereiri gochiasare biri bionsi biabisetie amaisa ito totaikorora obonene bwaye biri bionsi bitutubete totaikomanya obachenu bwaye buna borasa amarika amacheno igako birusio gochakera omochaka nompaka okomanuka twasoma ekefungo ase ekefungo twakeigo bona gekomoimokera Yesu Kristo igoro nomane nomanya gototebi gwetera ase omosomba oye ng'a andonsi ekera amasia itamorigereri Yesu Kristo buna eruoti yobogema bwaito buna omonene bwobogema bwaito egetambaa keri kebisire ase amaisa ito igo gekorusibwo twanyora obosibore bono omonene omanye gokwana iga ase Yohana isana isate ekebungo keke 32 Yohana isana isato ekebungo keke 32 aya naro omonene Yesu Kristo agokwana gocha ase tore ase emambi eye nerimo manye ekene nekena nkebasibore ng'ana eriomo manye ekene nekene nkebasibore kebungo kia 35 emo giateba iga nase igo omwana kara abasibore mo babasibore kegima abanchwa omoika igare omoteneneri Yesu Kristo okobogoria amang'ana araya Yesu Kristo yabeka boronge gocha ase tore nekara yabekire gocha ase tore twarora ogotoreka gwitu kore ime ya Yesu Kristo twarora obachenu bwa Nyasaye bore ime ya Yesu Kristo twarabona tuwenete komogaramera asikera ring'ana togokora ase obosibwa ense eye ase okonyora erinde anyore ebako esiko nobonene ototebi omwana kara abasibore more aba abasibore kegima naende momanye ekene nekene nkebasibore bono ekene ekeiga igo gekorokuna Nyasaye omoika Yohana 15 emo gokorigereria Yohana 15 emo gokorigereria ase ekebungo kia ige 12 aya naro omonene oito Yesu Kristo agokwana nimbwate ebinto ebinge nkobatebia korende mokobinyara bono 13 korende ekero omoika bwekene arache nabarae gochia ase ekene gionsi pi egekoera tagokwana aya arayaye korende aya akoigwa narara ayakwane nabaorokerie onsi aya agochigocha 14 ere nang'e bako nabogoria aya arayane naende abayaorokerie abanchwa komanya igoro yobachenu bwa Yesu Kristo nobogema bwaye buna atoborire korwa ase irima ya makweri nomoiko machenu ogotorokeria ekera atorokerie otobuya bwa Yesu Kristo ekera atoiro byo bwaye nobachenu bwaye otokobona ndi bwokomenya buna abana bomonene oito Yesu Kristo ekera akorira amang'ana yonsi pi aya amananche igotora amenye obogima boro obachenu egekora obogima obachenu nekegekorwa ase omotoire Yesu Kristo nagekora omosomborio Nyasaye ateba ng'a Nyasaye nomoika nase omoika Nyasaye amenyete obosibore mboreo igo togosibori korwa ase chinguru chiebe na echiamakweri gwetera ase okobua kwa omonene Tata Nyasaye oyo okoreta obogima bwa Yesu Kristo obobeka ase chinkoro chiaito ime gwetera ase omoika omachenu twamanya koe gwokobua gwokomenya buna abana ba Nyasaye Paulo omanya kobori ng'a onya obokoreri bori bwarikire ase chibao ibere chiamagena bware koreta obonene ase Nyasaye neng'ana naki ekero omotoire Yesu Kristo arabogoriwe n'omoika omachenu abekwa ime ya enkoro yao na inche abekwa ime ya enkoro yane amanya komesia obuya bwaye korwa ime aya na inche ntogotara ase omosunte atoratara ase obonene bwa Nyasaye atoratara ase oboro bwaye omanya gototebia ase ekebungo keria 15 ase abakorinto eria 2:3 ng'a omonene n'omoika nase omoika Nyasaye omoika
o Nyasaye are obosibore mboro na gekogera Yesu ateba ng'a no mwana kara abakora abasibore egekora omoika nabogoria aya Yesu Kristo atoyaorokerie ayarete ayabeka ase chinkoro chiaito ime riorimbo babasibore kigima kemgo keke 13 yamanya gokwana iga korende intu twensi n'amasio atasibiri ekero tokoriere buna ase ekero robonene bwa manene igo togendete gonchoru korwa obonene obo mogochi obonde buno amanya goteba iga egekoera abokorwa ase omonene ore omoika mwanchu ase mambieye ekero tokorigeria omotori tu Yesu Kristo buna akwete ase omusaraba o Calvary akabwa ebibe akamenya koboka akarwa ase enseye akagenda iguru ase aikaransita ase okoboko gwokoria gwa Tata Nyasaye akonya gotosabera na gotorwanirira gotwamorigereiri goetera ase enchera ya okwegena igo tokonya gonchorwa korwa embwa eyemo gochia eyende nere ekorokwa obonene korwa obonene obo mogochia obonde noyo ogotonchora nomotori tu Yesu Kristo buna arure ribaga rigiya Nyasaye omoika agosoime ya chinkoro chiaito obogoria ya Yesu Kristo oyaoroke korwa ime yaito orete okobwa kwa Yesu Kristo okobeka ime yaito neri twagendera gonchoka gonchoru korwa embwa eyemo gochia eyende no gwanja gwa Tata ng'a tonchore tonyare komobwekanere emerimo eye neyaye aye nekebekerero kiaye na inche nekebekerero kiane ase ogokorera Yohana 3 ekemgo kiege 12 igo omonene Yesu Kristo bweka omanye nagokwana amang'ana akobwatia Yohana 3 ekemgo kiaye 12 egoteba iga naende eri agakwana gochia ase aborokio baye ogoteba inche noborabu bwense nero oyo orantunye tagotara ase omosunte korende nanyore oborabu bwa obogima abanchwa Yesu Kristo nero oborabu bwense ekero twamoite bire buna omotori oito obene naende twanachire ekina yokomotunya ntogotara ase omosunte totara ase oborabu bwa obogima ari onse arayaye iga arabekwa ase chinkoro chiaito ime goetera ase omoika omochenu nomane nanyore bako esiko nobonene goetera ase obogima bwaito bwa kera rituko rogosaba kwane ng'emambi eye toma obogima bwaito toigwere ring'ana riaye naende ekero twariegena korigwera Kristo Yesu ache buna omogeni obene ase chinkoro chiaito ime ioroki buna eruoti nomanene oito goetera ase erete ria Kristo Yesu omotoria tosabe Nyasaye Tata naende ase emambi twachire ase ore tokoiraneri ng'a mbuya mono naende mbuya mono ase obuyano obwanchani bwao bwatoeire ribaga riokoba moyo ase emambi eye twarorire ng'a obokoreri bwa omoika omachenu igo bobwate chinguru chinene chiokobogoria obogima bwao na kobobeka ime ya obogima bwaito erinde totara ase oborabu bwa obogima naende torabe buna aye ore omorabu twakoborio twabekera amamache twatwarire ase amatuko aetire ngaki ase toigeneti okwegena kore moyo tobeke ring'ana ria ase chinkoro chiaito ime tokwegena kore moyo erinde ayo bwioroki buna eruoti nomanene bwa obogima bwaito ase tore nekero togotara ase obosi bwense tokoroki buna aye ore nakwo ogosaba gwaito goetera ase erete ria Kristo Yesu omotoria amen.
ninapopoteza tumaini, Kristo hunigusa, faraja hunijaza. Ninapotahayari, hunigusa, imani inadhibitika. Maisha yangu ninaye Yesu, rafiki mwema, hataniacha kamwe, kimbilio la milele. Mara ninapopoteza tumaini, Kristo hunigusa, faraja hunijaza. Ninapotahayari, hunigusa, imani inadhibitika. Maisha yangu ninaye Yesu, rafiki mwema, hataniacha kamwe, kimbilio la milele. Anaweza yote, leo kesho milele hashindwi. Nipitapo bondeni aniinua juu, afanya njia kunako milima. Bwana wa mabwana, rafiki wa karibu, Simba wa Yuda ndiye mwamba imara. Bwana